Нӕ раздӕры алӕвӕрдтӕй сӕ иуы мах ӕрдзырдтам мард бавӕрыны ӕгъдӕуттыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ телемӕкӕсджытӕм равзӕрдис бирӕ цымыдисон фарстытӕ. Ӕмӕ абон мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй сын уыцы фарстытӕн куыд нӕ бон бауа, афтӕмӕй сдзуапп кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, Абон нӕ фарстытӕн дзуапп дӕтдзӕнис Джиоты Инал. Нӕ алӕвӕрды ма йыл мах дзырдтам, марды чырын кӕцырдыгӕй фарс хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа, фӕлӕ йыл нымад дӕр абон дӕр быцӕу кӕнынц. Федтон, куыд стыхстысты, уый мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн ахӕм цауӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ма ноджыдӕр иу хатт нӕ адӕмӕн бамбарын кӕнай. Мӕнӕ Остӕккӕ, зӕгъӕм, президент указ рауагъта. Мӕнӕ осе гъдӕутты тыххӕй, шайдар тыххӕй мӕм иуылдӕр хъусын чодам. Уӕддӕр зохӕнтӕ розынджели, мӕзгъуынмӕ миоротчысты. Еныр фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ боззоди нӕ сӕгот ӕфсымӕртӕ чырыны сӕр ӕвӕрынч голиуырдыгӕй. Мохтӕ ӕвӕрӕм рохисырдыгӕй. Уӕддӕр дзы бысӕу росауы. Ӕмӕ бирӕ хотофтӕ вӕййы мӕ зионы стӕм мӕ сӕготтог ӕфсымӕртӕ ис, мӕ домӕй голиуырдыгӕй сывӕрут. Хофтӕ нын боззоди мохӕн фыдӕлтӕй мӕ рохисырдыгӕй у, мӕ лыспъур кӕнын нӕ хъӕуы, тыхныхос кӕнын нӕ хъӕуы. Чи саулуг уӕнды, мӕ кармӕ куыд рост кӕсы, хофтёрозат, фӕлӕ ма олы ход дӕр фӕстаг ныхос хъуамӕ зионджын фесемел. Динӕй зогътой хофтӕ зӕгъӕн, же бешавша, уӕдинӕй зогътой фолия хофтӕ вӕрынч, омӕй хофтӕ вӕрынч. Ма дин кӕд зӕгъое фесен, мӕн йӕ хофтӕ сывӕр уӕд фесем хистӕр. Уӕдӕй сывӕр, фӕлӕ нӕуи ӕвӕрынч ом рохисырдыгӕй. Фынгыл кусарты бӕрзӕй та куыд ӕвӕрд хъуамӕ уа, ууыл дӕр арӕх быцӕу кӕнынц. Мӕнӕ сыдӕриккаг мӕм чингуытӕ исы, мӕ сыдӕриккаг хаусе дӕсымӕ ссӕдзозӕй фылдӕр зыноды митосан куыст кӕнын, хофта сты кӕмдӕр куы фехъусын, охамджы ӕгъдауджын лӕг исы, куырыхон лӕг исы, мӕ ӕгъдӕуттӕ зоны, мӕ ӕгъдӕуттыл орхойы. Уӕдӕ босавын мӕ йӕ ныхӕстӕ фескӕниккӕн, мофта уӕлдӕфӕй нӕ исын. Ӕмӕ сыдӕриккаг чингуытӕ исы, хаусы чингуытӕ, хаусы хъуыддаджы стӕм иухуызон сӕготимӕ. Фӕлӕ то уым дӕр ӕндӕргъуызон хъуыдыимӕ дӕм фӕзыны. Мӕ зионы гъдоуцӕ ӕвӕрынц рохисырдыгӕй. Рохисырдыгӕй, уымӕн мӕ лыг кӕнынц голиу хъус. Мӕ кӕсы хъус лыг кӕной, хӕуи хъомӕ уо сыгъдӕг, голиу хъус. Еныр ӕй ноджыдӕр зӕгъын, къуыдоргомы хъус нӕ лыг кӕнынц. Ме уӕд ӕвӕрынц голиуырдыгӕй. Мӕ уӕд искӕнӕн хо, уым нӕ лыг кӕнынц, фӕлӕ хъус кӕмдӕриддӕр лыг кӕнынц, уыстон зионы рохисырдыгӕй вӕргӕсты бесау кӕнынджы нӕ хъӕуы сыфӕнды чиныг ройс, мӕнӕ хом дӕр, мӕнӕ солдар чиныги, фӕлӕ сыфӕнды чиныг ройс хофтӕ у. Кӕсы хъус лыг кӕнынц, ӕви шинджиноды рохис хъус лыг кӕнынц, мӕгуыров жиноды голиу хъус. Маца зионы рохисырдыгӕй вӕрынч. Иугӕр фынджы кой кӕнӕм, уӕд мӕ ноджыдӕр фӕнды иу хатт ма нын радзурай, уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр рӕгъытӕ цал хъуамӕ уой. Уӕддӕр мӕм аив нӕ фӕкастысты. Хорз мӕм нӕ фӕкастысты, гӕр бирӕ рӕгъытӕ кӕй уыдысты, уый. Еныр Хуыцау ныххатыр кӕнӕд, зиан тынг арӕх ссис. Ӕмӕ ис зианджын фысым. Мӕ хӕрнӕджы фынг вӕййы сахат мӕ 20 минут, сахат мӕ рдӕг. Уымӕй фылдӕр нӕ вӕййы, зымӕгон та цъусдӕр. Еныр ис ахӕм зӕнджынтӕ. Мадон Мо зӕгъӕм, цъус рухсытӕ дом зӕгъӕм. Ме фарсес мӕджы соппорам. Иумӕ домцен зӕгъӕм рухс, иумӕ кӕмӕн. Зионӕй зионы хсӕн бирӕ хицӕндзинад ис. Хуыцаубохизӕн кӕм зынгзион вӕййы, кӕмӕн хуыцаубохотыр кӕнӕд йӕ розӕй йӕ хъӕбул вӕййы, кӕмӕн йӕ сордын был. Инал, нӕй гӕнӕн ӕмӕ хӕдзары фӕндагыл ма уымӕй размӕ дӕр ссыдис зиан, стӕй гӕнӕн ис мӕ уыцы бинонтыл ноджыдӕр ма рцыдаид мӕ сӕ иумӕ баиу кӕнын нӕй гӕнӕн, цӕмӕй фӕцыбыр уой. Ӕмӕ еныр фолийӕ куыд кӕнынц? Мӕли мӕ зӕрдӕмӕ никуыд нӕ цӕуы. Никуыд сау мӕ зӕрдӕмӕ, фолиа куыд кӕнынц, зӕрундзиӕнттӕ дӕр рухсаг уӕд. Зӕрундзиӕнттӕ, зӕгъгӕ, ё фӕзгун кӕмӕн осӕди. Мах шоу бохизӕт йӕ хъӕбул йӕ розӕй кӕмӕн осӕди, уымӕн мын нӕй зӕрундзион схуынджын. Нӕ мӕм кӕсы рост. Еныр сосджы бою кӕнджына. Ӕмӕ мӕм мӕн ӕртӕккӕ дӕ форстӕндон уолден сжоб кӕнын мӕ мӕн ӕртӕккӕ рохостынӕй. Сив кӕнджа зӕгъӕн, стой форостамозӕй, мӕнӕ Ирыстон тыххӕй хъойтортӕ фӕхъуыди. 2004 амозе се одан фӕхъуыди, эстамозе, уден бою кӕнджа, Цъиногород трагеди бою кӕнджына, Ереды трагеди бою кӕнджына, Присы трагеди бою кӕнджына. Фӕлӕ мо гӕнӕнимӕ фынгыл бодо зоры трагедийы хиуӕттӕ чидӕр. Уӕдӕй хъома фӕхъудын кӕны мӕн йӕ зӕрдӕн чи зоны мӕхсызгуы номацын хицӕнӕй зӕгъой рухс. Нӕй офтӕ гӕнӕн мӕ сӕ иу иумӕ бою кӕной. Уӕд иу рухсаг рухсогӕд чойн кодта офтӕ ма уигъдоунау. Раджы мемӕ иу лӕг мысау кодта. Ӕмӕ мын зӕгъы офтӕ. Гӕрбирадомысты, гӕрбирадомысты рухсытӕ ма йӕ мот фӕзион. Мӕн зофтӕ зӕгъын, осумӕ ин кувӕгӕн зӕгъмӕ зӕгъын, дыууӕртӕ рухсеттӕ ма мозагъо. Ма дом ин куд зӕгъун? Офтӕ нӕ зӕгъыс тусет. Ма дом нӕ видом домай юмёкшиске зӕгъын. Уӕдӕ алкӕй дӕр фӕнды мӕ язионӕн болаккод кӕно, уӕд кӕд цъусрӕгъытӕ кӕнӕм, уӕд фынгыл сымбӕлы хӕуиры вӕрӕм. Хӕуиджыры вӕрӕм. Мӕджы сӕмӕй хицӕнджиноdo, шинджиноды фынгуви, мӕгуырожиноды фынгу. Е нырма нахосы чиныг хотыр боканут троохтосы брошюро Уолыты Гойуз. Тынг дзӕбӕхӕй зонын хорз куырыхон лӕг у. Мӕджы ходы листысты газета республикӕйы статьятӕ. Мӕ цӕ иумӕ ӕртымбыл кодтон. Ме сфыццаг ӕмӕ ркостам мӕ фӕдисолдан зӕгъын. Уолыты Гойуз ахӕм ныхӕстӕ куыд ныффыста, зӕгъын, кӕсӕй сӕ ӕрхоста. Ме мсте куы ркостан алы молгъузын офтуртысты. Енерӕй нӕ зонын, мӕнӕ йӕ офтуру хом джист мӕнӕ Оза Кукуева. Газета Республики, Республика 2016 года. Фессе, се ныффыстой статья уыдонимӕ, вӕццӕгӕн, 90% алцӕимӕ дӕр розыдан. Фӕлӕ ма ностон фессе. Сылгоймаг. Перед последним тостом за упокой выносят плов вина. Сегодня, к огромному сожалению, многие за поминальным столом забывают, зачем и куда пришли. А тосты доходят до абсурда. Вспоминают не только жертв Бесланской трагедии, но и жертв и погибших в финской войне. Кудай бомбор, не не хос. Беслане чи факоди уше разгауттан лухс мозаган уше номын хобор шосфандерастаг мо аттали рудона майник ферходжени. Моцен заган вуксе. Мӕн хойчидар бофарсчини мато стезагжисте офта нау манавресо куд фазаг русчирком бероца офта сускуиттой нау офта. Иу цыбырдзырдӕй нӕ рӕгъытӕн фӕцыбыргӕнӕн нӕй, фӕлӕ фӕстаг хӕттыты ӕз уый бафиппайдтон ӕмӕ фынгӕй нуӕзтджынӕй дӕр сыстгӕ никуы никӕйуал федтон. Бӕстыл туг ӕрворыди Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ Шос лӕппутӕ фӕхъуыди. Шинжиноды цын сӕ сӕрӕнбын рокувын нӕ хъӕв сӕмӕй зӕбӕхӕй рыздӕхуй сӕ хӕзормӕ. Зионыгъдоу цын сӕ ном сторан нӕй, сӕ зӕнӕттог ном цын сторын нӕ хъӕуы. Ну, чи мын ӕй борнын кӕндженимӕ нӕ хъӕуы. Мӕ уым дӕр охӕм ныхӕстӕ вӕййы, хӕстом нӕмона фӕсис ӕмӕ сын рухс кӕныс, уӕд едан дӕр рухс зӕгъ, Наполеоны хӕсты чи уыди, нӕ хъӕуын чаусе бӕлосы бын дӕр стыр ныхос зӕгъӕн нӕй. Бӕлгиам нӕ кодтой хаудын, чи фӕхъуыдысты, уыдон, мӕм сӕ ныййарджытӕ дӕр тыххӕй нӕ лӕууыдысты, сӕ хъӕбултӕ фӕхъӕуы, Хуыцау ныххатыр кӕнӕд. Фӕлӕ ирон лӕгӕн ма кӕд ӕгъдау кӕна ме, уӕд хауи не гъдау, хауи нӕ истори, ма цын рухс зӕгъын хъӕуы. Сохот мӕрдаг вӕййы фылдӕр фынг, ма же хауыстон нӕ зӕгъгӕ нӕ вӕййы. Сымбӕлы хӕудынӕн. Ӕмӕ ӕз хауи тыххӕй зохтын, зӕгъгӕ, ма мын сӕ чидӕртӕ куым-куым байстой. Зӕгъӕм, ногӕй фӕлхот кӕнын, зӕгъӕм, Терегоны зиони, уӕд сӕм къойтор уыди Джиоты Босмодж. Махой искӕнӕм мӕн сӕрмагондӕй рухс зӕгъой мӕ ном иннӕ къортӕн зӕгъой, сӕмӕй мӕ ном гыццыл фӕсӕро. Мӕхиуӕттӕн гыццыл ӕхсызгондзинад уа. Хау мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрдзинадӕй ницы. Сусӕггаг нӕу, фалӕрдыгон хӕрнӕджы фынг бӕрӕг хицӕн кӕны мах фынгӕй. Махмӕ нӕ хӕринӕгтӕ дзаджджындӕр вӕййынц. Уыдонмӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы, ӕрмӕстдӕр цы мбӕлы, хӕуиры вӕрынц. Пырындз та нӕ фынгмӕ цы бар дары? Кӕцӕй ӕрымысыдысты? Еныр мӕхи тынг цымыдис кодтон, мӕ хъӕутыл фӕзылдтӕн, фолиа уыдтӕн. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр баззади таурӕгътӕ. Афтӕ комкоммӕ ничи ницы зоны, фӕлӕ таурӕгътӕй баззади. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бырынджын басыди Азийӕ. Ӕмӕ раджы бирӕ фехъуыстон, фӕлӕ мӕм хой иуыл ростдӕр кӕсы афтӕ. Значит, Жоы тъынтъыбиты хъӕвсауы сӕр-иу Боготай Словик. Ӕмӕ кувӕг вӕййы, ӕгъдӕуттӕ зоны, охыр лӕг у. Ӕмӕ мын хӕви радзырдта охӕм таурӕгъ, зӕгъгӕ, иу заманы зымӕгон ноджыдӕр та зӕгъын, раздӕр иу зиан иумиаг уыди, мӕ алчидӕр цыдӕр хаста йемӕ. Зианмӕ дӕр мӕ чындзӕхсӕвмӕ дӕр мӕ иуӕй фынгыл ӕвӕрдтой. Ӕмӕ цыдысты мӕ хъӕпӕны бахаудтой, зианмӕ чи цыдис, уыдон. Мӕ фӕндаг рыхгӕдта. Мӕ зион сӕуӕд мӕ хуызион нӕ дардтаиккой. Мӕ рӕстӕг дӕр мӕгуыр мӕ семӕ дӕр цыдӕртӕ райстой. Ӕцӕг сӕм ссоды муртӕ уыди, цыдӕртӕ сӕм уыди фӕндаггонтӕм. Мӕ иуафон хъӕпӕнӕй райвӕрстысты. Мӕ куы рхӕццӕ сты, уӕд фынгыл ницыуал уыди. Ӕмӕ фынгы хистӕр чи уыди, уый сылгоймӕгтӕм адзырдта, уӕ хорзӕхӕй доны конд кӕрдзынтӕ дон ма ракӕнут. Ӕмӕ фынгыл ницыуал уыди, мӕ ма рухс цӕмӕй зӕгъой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бырынджы сфыхтой тагъд-тагъдӕн. Мӕ баззади ног фынг, мӕнӕ хӕвсы лоситӕ ӕмӕ бырынджы. Ӕви мӕнӕ уырыссаг куыд фӕзӕгъ, правдоподобный дӕр у хъуыддаг. Мӕ хофтӕ баззади ме ног фынг схуыдтой, мӕ рухс куы фӕзӕгъынц, уӕд уый то хӕви нысан кӕны, зӕгъгӕ, уӕлӕуын зӕххыл кӕй ныууагътой, хӕвдын дын дӕ рухс ном, дӕ дзӕнӕттаг ном се фӕхуйрагӕй сдзурой, хӕвдын дын хӕвсы бӕстыл нӕуӕгӕй-нӕуӕгдӕр кӕнӕд. Хофтӕ баззади легендӕйы, зӕгъгӕ. Инал еныр мӕрдджын, йӕ ном йӕ уӕлӕ и мӕрдджын у, фыдох у. Ӕмӕ хатт стыхсӕм ахӕм рӕстӕджы дӕр. Фархайӕм семӕ сын хуынтӕ арвитыныл. Дӕумӕ раст кӕса хъуыддаг. Фынгӕй хӕйттӕ кӕй рвитӕм. Ӕз хосы хъуыддагы тыххӕй сывӕллонӕй фӕстӕмӕ тох кӕнын. Мӕ мӕгуыр мо 40 ма 20 размӕ фӕзиан и. Мӕн ӕмзаджы хъӕуӕй чидӕртӕ уыди мӕ нывӕрдтон хӕусы хуынтӕ. Мӕ дзы чидӕр оивӕрсти нӕвӕрдӕй мӕ обын дӕр рӕстмӕ нал стӕм. Зионджын фысым хӕуыл хъуыды кӕно, йӕ зионӕн балӕггад кӕно, ӕви сын семӕ се фервито, иннӕ бынты то кӕм фӕхӕрынц хӕусодӕн. Хӕусы хъуыддагмӕ мӕ бынтон рост нӕ кӕсы, нӕ сеготтаг ӕфсымӕрты ӕгъдау у. Мӕ мӕнмӕ бынтон дӕр рост нӕ кӕсы, йӕхицӕй хынджылӕг кӕны хӕусы хуынтӕ чи рвиты ӕви, ӕндӕрӕй уыцы мӕ бон дзуапп кӕнын нӕу. Махмӕ дӕр ӕрвитынц. Ӕрвитынц, фӕлӕ синдзинад у борвӕндон. Мӕ дын ӕрвыстой, фӕлӕ зионы зионджын фысым. Мӕнӕ кусӕрттаг фелхӕнӕм кӕдӕмдӕр зионмӕ зионджын фысым. Хайбӕрц одамыл ныфсы вӕрын, хайбӕрц одамыл сӕвзысты мӕ хуынтӕн дӕр хайбӕрц фыдызгъӕл хъӕуы, хайбӕрц фед хъӕуы. Ууыл хъуыды кӕнон мӕгуыр лӕг робор-бобор кӕны, куыд сыгъдау кӕнон мӕ монныджы семӕ сын сырвитджени. Хӕудынчы митасты. Ӕмбӕлы афтӕ зианджын фынгтыл разилы ма ӕмӕ сын нозӕнтӕ дӕтты. Ӕгъдау афтӕ амоны. Хъуамӕ чидӕр рохиза мӕ бузныг зӕгъа. Мӕ чидӕртӕ йӕ нысаниуӕг не мбарынц уыцы ӕгъдауӕн ӕмӕ журынц нозӕнтӕ дон дӕттынц мӕ нозӕн сӕ фӕдыл уый не мбарынц. Уый у иумиагӕй хофтацел алкӕсуыллӕугӕ нӕ, фӕлӕ рацыди сындӕггай. Мӕн зӕгъы цын офта, уӕлӕггод бирӕ уӕд хорздзинӕдтӕн цасы бафидӕм. Ӕмӕ Ӕрсӕвӕгодам то фӕзӕгъын чофта уорфӕе нозан, чины нозан мароивуд. Ви у бузныг зӕгъы додамӕй. Ды куыд зӕгъыс, усодемог дӕр уозолы боды мӕ кӕсӕйдӕр уозолы боды или тавды боды мӕ кӕсӕйдӕр ссыди. Мӕ цензионджын фысым бузныг зогъто, уым ӕвзӕрӕй ничи. Уым ӕвзӕрӕй ничи сфӕнды зионвӕй, уӕддӕр сын бузныг зӕгъ, уымӕн ма хӕусодам зионджынӕн йӕ рыст фӕкъоддӕр кодтой, йӕ форсмӕ рбалӕууыдысты, мӕ йын фенчындӕр и гыццыл уыйбӕрц куы федта, уӕд. Мӕ бузныг уымӕн хорзинодӕн алырдӕм дӕр фӕндаг ис. Стӕй нӕм фыдӕлтӕй баззади. Мӕнмӕ же взӕрӕй ницы кӕсы, адӕймагӕн бузныг зӕгъой уымӕй. Ӕвӕццӕгӕн дӕ хъуыды тынг раст у. Куыд дӕм кӕсы, хӕрнӕджы фынгыл тамако дымын аив у? Ӕз мӕхуыдтӕг рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ тамако фӕдымын. Фӕлӕ никуы сыстадтӕн чи не фынгыл дӕр мӕ тамако бадымын. Сахатмӕрдӕг дыууӕ сахат йӕхи чи нӕ уромы, уый нӕ зонын. Фӕлӕ мӕм хӕрнӕджы фынгыл бынтон хъыг кӕсы. Мӕнӕ куыд нымад цӕуы. Бафсӕста мӕ мода, уырыссаг куыд зӕгъы, для пыльного счастья мода тамако хъӕуы. Нӕу рост, ничердӕм рост, тынг хъыг мӕм кӕсы мӕ хӕрнӕджы фынгыл тамако дымой. Ну тынг хъыг. Зианӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ис. Афӕдзи-афӕдзмӕ уым бирӕ хардз ис. Ӕмӕ мах кӕддӕриддӕр фӕфӕнды, кӕцыфӕнды бон дӕр ӕм ма бацӕуӕм, зианджынӕн архайӕм иу чысыл уӕддӕр ӕххуыс кӕныныл. Афӕдзы бон дӕр ма ӕмбӕлы ӕхца раттын. Мӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдтӕн, чидӕр афтӕ куы загъта, зӕгъгӕ, афӕдзы ӕхца исын нал ӕмбӕлы. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр не мбӕлы. Мӕнӕ ӕрдӕбон стыр ныхасӕй тыххӕй куы кодтон, мӕ мӕ хъуыды кӕронмӕ нӕ фӕдӕн, фӕлӕ хауыстон стыр ныхас, сарӕзта хорздзинад. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕртымбыл сты мӕ зохты ёфтӕ. Офӕз-ёфӕзмӕ зионджыны форсмӕ уыдан болӕууынч. Мӕ кӕмӕн йӕ бын куыд вӕййы, офтӕм болӕггод кӕны. Ӕмӕ иу бон сорозам офтӕм йӕ зионджын йӕхуыдтӕг сороз офӕзы бын. Ӕмӕ йын Сӕгот Ирыстон офӕзы бын ӕхсонол исынч. Йын кӕд бинонтӕ саунчиумӕ усмӕ лӕге, уӕд сӕ бын уодджиног бохастой, чидӕр бохастой, фӕлӕ ӕхсой ӕгъдау нал. Хомӕй Хуссар Ирыстоны то хаусы ӕгъдау ӕрмӕстдӕр нырма аразын чи ды уорта Цъологумӕ, Руккумӕ. Хофта хӕм солдат хот федтин, офазбын нӕ бойт куыдтуй. Мӕ джум дӕр охам ныхос вӕйзӕгъгӕ вирозмӕ дже никуы болаккод куыдтин, фӕлӕ мӕнӕн мӕхи сӕнӕди охам хъуыддагмӕ дже офаз-офазмӕ никуы бахудтӕн. Фӕлӕ мӕ нозтый собаттог нӕ домын бӕлымӕдон вивди руке, нӕ домын бӕлымӕдон нозтистӕн. Бӕргӕ едуовары мӕхи рывӕрдтон, ницы болаккод куыдтин, фӕлӕ нӕ бакуымдтой. Инал Хенер Цӕгат Ирыстонимӕ иу адӕм стӕм. Ӕмӕ цӕмӕннӕ ис гӕнӕн, ӕмӕ не гъдӕуттӕ дӕр иу уой, кӕрӕдзийӕ мауал хицӕн кӕной? Рой холджанден дӕ форсто. Мӕнӕ мӕм цы форсто родтой, хӕви мӕ тынг фӕндыди бирӕ рӕстӕджы лор хойттынцӕн не гъдӕуттӕ иугъуызон уый. Иугъуызон уый иу адӕм стӕм. Мӕ дын цалынмӕ дӕ форстӕн жоп кӕнын мол загъджын ӕнофтӕ, цӕмӕй мын стӕй контекстӕй мӕ ныхӕстӕ мочи сисо. Мӕнӕ офтӕ зӕгъгӕ, Джиотины лофт согъто. Цыфӕнды куы рцӕуо, цыфӕнды хорз рӕстӕг ӕрцӕуа ӕмӕ цыфӕнды хуызӕн дуг ӕрцӕуо, уӕддӕр Хуссар Ирыстонӕн, Цӕгат Ирыстонӕй ӕввахсдӕр никуы ничи уыдзӕни. Мӕ Цӕгат Ирыстонӕн та Хуссар Ирыстонӕй ӕввахсдӕр никуы ничи уыдзӕни. Виж куыдфӕнды ма уа, мӕнӕ уырыссаг куыд фӕзӕгъы при любом раскладе, махӕн ӕввахсдӕр ничи, уыдонӕй махӕй ӕввахсдӕр ничи, мӕн никуы ничи уыдзӕни. Ӕгъдӕуттӕм рохизӕн. Ирӕттӕ сты, не фсымӕртӕ сты, хо. Дарддӕр зионы ӕгъдауы сӕрӕнбон ракувынч, хуыцауӕн ракувынч, рухс зӕгъынч, стӕй сӕрӕнбон ракувынч. Ну, рост мӕм никуы сӕй кӕсы, никуы рост. Нӕ мӕм кӕсы. Мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ куыд ныууагътой Хофтӕ оротджан ыздӕрма иннӕтӕ дӕр. Обын чинджинодыл нӕ зудӕн, фӕлӕ сӕ чынджӕхсӕвы ӕгъдауӕй дӕр цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕвынц. Мӕ мын ӕй иннӕрдӕм ничи зынджени мӕ сӕры зынд. Мӕ та ноджыдӕр фӕлхот кӕнын. Фӕлӕ цы фӕнды мо, мӕ куыд фӕнды мо, мохӕн сӕготӕй ӕфсымӕр дӕр ӕмӕ ввохс дӕр, мӕнӕн тугӕй дӕр, зӕрдиа дӕр ма олсамӕй дӕр никуы ничи нӕ уыдзӕни. Сты не фсымӕртӕ, стӕм се фсымӕртӕ. Фӕлӕ хӕусы хъуыддӕгтӕм хъуамӕ иумиаг ӕркӕсӕм. Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр ис стыр ныхас, цы куыст кӕнынц уыдон, цӕмӕй не гъдӕуттӕ баиу уой. Не гъдӕуттӕ цӕмӕй баиу уой, стыр ныхос куы сырӕзтис, уӕд йӕ нагыл цыдӕр торхойдтой. Ӕсте сос дароз йе нырто райдыдтой ӕрхойын. Ӕмӕ зӕгъӕм офта, кӕд исти йӕхи уорзы, уӕд ӕз дӕр уорзын мӕхи, алчи дӕр йӕхи уорзы. Ӕмӕ кӕцыдӕр куырыхон лӕгтӕ рохизынц телевиденийы Ирыстоны, ма журынц, ферохсавӕй сӕ тыххӕй рохстысты, ма фӕжурынц, зӕгъгӕ, нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ Гуырдзыстонӕй ӕгъдӕуттӕ райстой ӕмӕ хауды норозынц. Ӕмӕ нӕ зонадон иртасӕн институты нӕ едис кусӕг ис. Ма дӕ созы мидӕг иу хатт исты ныффыс, холамо кӕсӕй райстам, кӕсӕй гуырдзиаг мисорстам. Дарддӕр, иу азы размӕ мӕ хӕрзхиуӕттӕ кодтой чындзӕхсӕв. Мӕ уыдысты уырнынтӕ. Мӕ джихом Цхинвалӕй уыдис бирӕ адӕм. Мӕ кодтой раздӕр хуынди проспект куыстой ресторан Корол, йын тохойны Дарьял. Мӕ уыди чындзӕхсӕв, мӕ адӕмӕй ирдӕг уыдысты уырнынтӕ. Мӕ бирӕ адӕм уыди. Мӕ уыдтӕн фынджы хистӕр. Мӕ тоныджы дӕмыккогӕй, иу дзӕбӕх лӕг Бестолтӕй ӕртӕ стук фӕд-фӕдыл уыди адвокатты хистӕр. Мӕ йын закъон нал позволят кӕнын, мин тонӕй адвокат у еденис. Мӕ ӕгъдауджын, тынг ӕгъдауджын лӕг хофта, мӕ мӕ рохис фосбоды. Мӕ иу лӕппу рохыстис. Зорын ма уым ӕвзонг лӕппуйы фынджы массаж рӕсугъд лӕппу быцъыты мидӕг. Мӕ зоры реп. Йен цыдӕр дзоры ма. Хомӕ бакостӕн, ростай хъусен, ма дом уе. Иннӕ форс ростай хъусен, ма дом уе. Мӕ сордынбол мемӕ, мӕ хо мемӕ, мӕ хойы чызг мемӕ, ме фсымӕры лӕппу мемӕ, мӕ хиуӕттӕ, ау сылгоймӕгтӕ. Мӕ лӕппу зоны микрофон ӕрдиаг кӕны. Кӕйдӕр ӕмборвысты ме росырдто. Мӕхуыдтӕг сыстодтӕн ме мбосыдтӕн, мӕ уырнынтӕ, сылгоймӕгтӕ болынчмӕ моцаи форсто куыдтын зӕгъын. Ростай хъусен мӕ дом, уый дом сиу. Босыдтӕн ӕмӕ лӕппен офтойсы ми кӕныс, мӕ зорӕг дом уымӕ дом мӕ сфӕндидом кӕнын. Фӕнджойо зёхыстӕн, ӕз охӕм ӕвзаг ныхӕстӕн мо никуы фехъуыстын. Мӕ фыдчо хотту мозороди. Хауси ресторан хгачан нацеди. Хау фыдчо хоттай морозоди. Ем мана фийогдын ше таршедис. Удын енерай ройдетты, удын роздарай ройдетты. Дорттар хаст уыди намеккогнен скунак кӕнын ма хъовдысты Гуырдзыстон. Маца турни ресторан ма боканынч. Холкадовта загъамо вот политикой на е. Уӕ то зорат никуы нишыршеди. Фӕлӕ джы нӕхъӕн къулыл куы боканынч гуырдзиог флог. Уӕд куыд? Шими бокана мох Гуратгӕрон районы Комбилевкой фӕсӕсӕ уӕд рохизын, мацен рухс фӕзӕгъын, хаусе хъойтортан, хауиппан, зӕрдӕфескуе. Ма енер Цхинвалмӕ дӕр кӕнӕм. Мӕхъӕлын группота Розыда мемӕ воля. Разыдӕн. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уыл нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ абоны ӕгъдӕутты фӕдыл, кӕд мыййаг нӕ раныхасы исты йӕ раны нӕ уыд, кӕннод ын куыд ӕмбӕлы, ахӕм дзуапп ссарын нӕ бон нӕ бацис, уӕд табуафси мах цӕттӕ стӕм уӕ раныхасмӕ байхъусынмӕ дӕр.